saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya? Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩkwatia wakyumwa waku endee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nĩ syavika saa 7 saa sya vaa Kenya. Nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengelelya maũvoo ma w'o makele mavuti mombanĩtwe na kũetwe kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV nĩ kenda ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na nenda twambĩĩe na maũvoo. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ Ũkamba wa Mwala nĩũendee na kũkũlya silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti kwĩsĩla mĩvĩa yayo kũnyaĩĩkya lĩu kwa andũ ala anini kana syana na andũ ala matetonya na andũ ala akũũ. Ene nthĩ aa nĩmaendee kwasya kana mena wia kĩsomo nĩkĩtonya kũvĩngĩĩsĩka mũno nũndũ wa nzaa. Kwoou silikalĩ ya kaũnti na ĩla nene nĩyaĩlĩte kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtetheesya. Na kũtũvikĩsya lĩu nĩtũũkw'a nũndũ kũi na kĩndũ, tũineekwata kĩndũ kũu mĩũndanĩ. O na syana imwe nĩsyaĩte nzĩa ya kũi masukulu nũndũ wa kwĩthwa asyai mai na kĩndũ. Ng'ombe nĩsyathelile nĩ nzaa, kũinew'a nesa ũndũ kwaĩlĩte kwĩthwa kũilyĩ. Mũtũlilikane na kũtũnenga o na mbeũ na lĩu, mũtũtheesye kũkũ tũĩ, tũtonye ũkwata kĩndũ, nũndũ tũi na kĩndũ. Twĩ na thĩna lĩu mwongele mũno, ũkethĩa twĩ na kĩndũ mĩsyĩnĩ yitũ. Syana sitũ iikũthi masukulu nũndũ wa nzaa. Nĩtũũkũlya kana mũtetheesya lĩu masukulunĩ. Na kũkũ kwĩ atongoi maitũ, o ma kũu kwa mandiyo, kwa machivu, tũtonya ũkwata lĩu twĩ vathũku, na tũtonya ũlilikanwa. O na kũngĩ andũ makwatene ikundi matonya ũtw'ĩĩkwa, ala mena mĩlandi ĩtonya kũtw'ĩĩkwa. Yo ĩtw'ĩĩkwa ĩthĩe nĩ kũtũtheesya o kĩndũ. Mũtũnenge lĩu syana syĩke kũemeewa nĩ kũi masukulu. Mũtũnenge lĩu andũ ala akũũ maikese kũemeewa syĩthĩa nĩngĩ. Amwe matonya ũtũtia nũndũ wa kwĩw'a nzaa. Mũtũnenge kũũ nthĩ mĩtiũũko, kũũ kwĩ machivu, kwĩ mandiyo, kwĩ masavuchivu, o na kĩkundi kĩĩ kĩlilikanwe. Kyaĩle ĩthwa kĩna mwai wakyo, ũkethĩa tũũnewa lĩu wa Mau Mau, ũkethĩa tũkw'a kweli nĩtwoombanie na twĩthaa twĩ na ngwatanĩo. Kĩĩ tyo kĩkundi ta ikundi ila ingĩ, twĩnewe lĩu ũtũvikĩe ithyĩ vaa tũilyĩ, na twĩlilikana ũndũ wa mbeũ. Tũi na mbeũ, sinoomĩie o mĩũndanĩ, tũi na kĩndũ. Tũlilikanwe kana tũtonye kwĩthwa tũtonya kwĩyambĩa ĩvindanĩ yũkĩte. Nenda ũkũlya nĩ kana silikalĩ yitũ ya mũtiũko ĩla ĩũngamĩwe nĩ Wavinya Ndeti, Governor, His Excellency, na ĩndĩ MPs maitũ, ũmekĩe mũkaso nĩ kana wĩse ĩthĩa ũvoo wa nzaa nĩwanewa ũito mwingĩ. Nĩkwĩthĩwa syana sitũ kuma nursery kũenda ũvika university nĩmasiw'a. Na mũno mũno nthĩnĩ ya secondary na nursery, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩmatonya ũnengwa feeding program, nĩ kana ũkethĩa meya ku sukulu, nĩ kana wĩsĩthĩa namo mainatiwa nĩ ĩvindanĩ. Twĩsonga na mbee, tũithi ngalĩko sya Kitui. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Endau Malalani, Erastus Musyoka Mbuno, nĩwakũlya memba nyanyae vamwe na ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kwongelanga mũvothi wa basarĩ sya Pro-Poor kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Mbuno nĩwawete kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a avinyĩĩe nĩũendee na kwongeleka mũno ngalĩko sya Kitui, na no mũvaka silikalĩ ya kaunti yongelange ilovia ii nĩ kana kũtetheesya amanyĩw'a onthe ala avinyĩĩku. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyakũlw'a kwongela ilovia sya walany'o wa Pro-Poor Program nĩ kenda kũtetheesya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati na ala maendee kwĩka nesa masomonĩ moo. Ũu waneenwa nĩ MCA wa wodi ya Endau Malalani, Erastus Musyoka Mbuno, kavindanĩ kala wanenge amanyĩw'a 93 ala maũtonyela kĩlasi kya Form 1 kuma wodinĩ ya Endau Malalani masanduku, vala waweta amanyĩw'a ana ala manakwatie marks 300 mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũthelu. Nĩtũnanenganie bursaries ta County Government of Kitui, lakini mbesa isu tũnanenganie ti mbeanu kũlingana na mathĩna ala andũ me namo. Kwoou nĩngũkũlya MCAs ma Kitui County na Ngavana Malombe, ĩla ĩngĩ tũkwĩthĩa tũũseũvya budget, tafadhali tũkwatĩanĩe ta ndongoi sya Kitui County ithyonthe tũkĩlye, twongelele mbesa isu ingĩ nĩ kenda kyingĩvange wĩthĩe syana mbingĩ nĩsyakwata bursaries nĩ kenda kĩsomo kyũkĩle mũthanganĩ wa Kitui. Mbuno nĩwaweta kana amanyĩw'a ala angĩ maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati vena vata wa kĩsomo kyoo kũkwatwa mbau, aikũlya ene nthĩ ma ngoo ya ũlũmu vamwe na makundi kũtetheesya amanyĩw'a aa kũtonyelela masukulunĩ ma sekondalĩ kũmatetheesya kũvikĩa ndoto syoo na kwaĩlya ũnĩ woo. Ethĩwa na ĩseso yĩ mwanya kĩlĩonĩ kya ward ya Endau, vala ngũnenganae masanduku kwa syana ila sinakwatie maksi 300 na kwambata Endau Malalani ward mũtiani ũla ũnavĩtie. Kĩtumi kya kũnengane masanduku asu nĩ kũthuthya syana sya ward ĩno sisome mũno, nũndũ nyie ta nĩ mũsakũe kĩlĩonĩ kĩno na ta nĩ ndakĩtalĩ, nenda kwĩthĩa nĩ ũmwe katĩ ka andũ ala matongoesye kĩlĩo kĩ na asomi aingĩ. Kwoou nyie nendeew'a nĩtetheesye kũvuĩa mbeũ ya kĩsomo mũthanganĩ wa andũ ma Endau na Malalani, nũndũ mbua ya matunĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩtũkũna kyenga, nĩ kenda myaka yũkĩte wĩthĩe Endau na Malalani kwĩthĩa na syana syĩ na madegrees na syĩ na madiplomas, nĩ kenda tũsisye kana nĩtwonya kwendangya ũkya ũtee wa mũsyĩ. Kĩu nĩkyo kĩeleelo kĩnene. Ĩngĩ, Mbũnũ nĩwaweta avikie kwĩka kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a aa ĩ menda kwĩkĩa kĩthito nĩ kenda kwĩsĩla kĩsomo kyoo makavikĩa na kũvĩndũa ndũa o ũndũ ũmwe na kaũntĩ ya Kitui kwa ũnene. Kũthuthya syana ino syonthe ila nĩsyo tũtonya ũsyĩta kwa Kĩsũngũ top cream mwaka ũsu navĩtie, tafadhali syũthi mwasome nesa, mũtwetee degrees, na vai kĩndũ kĩngĩ teka degree tĩkwenda kũla mwĩ. Kwoou tĩmũkũlya mwĩthĩwe na ndaĩa kwa ala makũmũsomethya, mwĩthĩwe na ndaĩa kwa alimũ, na ũkwĩkĩa vitii katika masomo maku, nũndũ kĩsomo nokyo, na ndunianĩ ĩno, o na wathi kũ, vai kĩndũ kĩngĩ kĩtonya ũtetheesya we watw'ĩka mũndũ wĩ maana ndunianĩ teka kĩsomo kĩ kyaku. Aa nĩ amwe ma amanyĩw'a ala mavikie na kũtetheka na masanduku aa meneena na Mũtongoi TV. I did my examination last year. I got 377. I thank our Honorable MCA, Dr. Mbuno, for taking the opportunity and buying for us boxes so that we can join Form 1. I read from Rotherham and Michelle School. I'm from Endau. I want to congratulate our Honorable Dr. MCA for taking this opportunity to buy for us some boxes. May God bless you. For the others who have also provided for the girls, may God also bless you. I also promise you that for wherever I will go, I will go to study hard till I achieve my goals. I would also like to study hard so that I would become a lawyer. May God bless you. Ndĩrivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, Mũsumbĩ Dr. William Ruto na atongoi kuma Kenya Kwanza nĩmathaithĩla kanisanĩ wa Deliverance Church International kũũya Ruiru kauntinĩ ya Ilovi. Nake gavana wa kaunti ya Ilovi Johnson Sakaja nĩwoosie ĩvinda ĩsu kũelesya maũndũ ala ũvangĩte kwĩka nĩ kenda kũete maendeeo kauntinĩ ya Ilovi. Your Excellency, I'm grateful, tulikaa nawe juzi, nikakwambia mambo ya soko. Kuna soko ambayo ilikuwa imewekwa huko ndani msituni kidogo. A lot of money, 1.7 billion. I'm very happy and I hope tukitoka utakubali nikuonyeshe pahali tumekubaliana. Hapo Ruai Junction, we're going to put a serious market and bus terminus because that connects all of this area. Ndio watu wetu waweze kupata nafasi. Your Excellency, tulisimama hapa mara kadhaa tukikampaign. Na kuna wakati tulisimama hapo Quickmart, na ule akina Shebesh, ule chairlady alikuwa hapo, na wakina mama, tukasema tutawatengenezea at least mpaka wawe na ablution facility. Isikuwe ati mama anauza kwa soko, anaenda kwa bar kujisaidia. That is not dignity. And we promised a city of dignity and order and hope and opportunities. Thank you for your support so that we can be able to do that. Your Excellency, additionally, Ruai kuna shida ya maji. In fact, this area generally, we have a lot of water problems. We last developed new sources of water in Nairobi in 1993. That was Ndakaine. And its last improvement was 97. For a population targeting 2000, the year 2000, population watu milioni 2. Saizi tuko watu milioni 7 Nairobi with the same sources of water. Every day, we need 850 million liters, we only get 525.6 million liters. Your Excellency, I'm very proud to say, and I'm grateful because of your partnership. Tumekaa na wewe, we have cracked our minds. You know, mimi I'm very happy, I'm very lucky, my president, nikimtafuta anasikia mambo ya watu wa Nairobi. That project that was to end next year, December, His Excellency has unlocked. Before the end of February, early March, we will get an extra 140 million liters of water coming into the city of Nairobi, courtesy of the Northern Collector Tunnel. Na hiyo Northern Collector Tunnel, kulikuwa na issue ya wayleaves. Thank you, Excellency, for talking to NLC. I'm informed the money now is with Treasury. Treasury needs to give it to Athi Water, walipe wale watu all the way to Kirogo wakikuja hapa juu, so that that water can come in. And once that water comes in, najua mnajua, na hata Meja Dongo tumeongea na mara mingi, kuna pipeline ilichimbwa kuanzia Kiambu kwenda mpaka Embakasi Barracks. We have looked for money, Your Excellency. We have found 1.2 billion to now extend it coming this way, such that this entire area will now be receiving proper water thrice a week at the minimum. Na ĩndĩ maũvoo asu kuma ngalĩko sya Ilovi nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Nĩtũũsyokethya na maũvoo kauta, na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩtũendee na kũmĩatĩĩa maũndũ ala Mũsumbĩ Doctor William Ruto na Rigathi Gachagua mũnini wake mekwĩthĩa maineenea kyathĩnĩ kĩu, nĩ kana tũkwete nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambi ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. I've never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Muima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi na mũvango wa kwambĩĩa kũseũvya mbolea nĩ kenda kũolanga ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya, ĩla ĩendee na kwĩkathĩĩa na kũete mũo wa lĩu. Na ĩndĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi nũkwasya kana silikalĩ nĩkwamba kwosa mbolea kuma ngalĩko sya Tanzania ivikĩĩa kũseũvya mbolea kuma vaa nthĩ ya Kenya. Nake Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Atambũkĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania nthĩnĩ wa kĩwanda kĩmwe kya ũsyaĩthya kana kũseũvya mbolea kana fertilizer. Mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa nĩma na ndĩthya vaa nthĩ ĩno ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwaweta kana ve na mũvango mũseo na nĩ ũkwatene kũĩkĩĩthya kana vai na ngarama nene ya kũete mbolea kana mvũũ nthĩ ĩno ya Kenya. Na nthĩ ya Kenya nĩkethĩawa ĩyumya mbolea kana fertilizer kwĩ nthĩ mũtũi ya Tanzania na mathooa maseo, na ala mekwĩkwatĩw'a kũola ũkwati na maũndũ maingĩ ala maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kenya. Kwangu hata ile gharama ya, ukiangalia, ya kubeba fertilizer kutoka Belarus ama kutoka pande gani ya dunia na the time ambayo inatoka ni gharama tutareduce, sababu hapa Tanzania, kwani si ni kufika hapa border na truck na kuchukua na kwenda. Kwa hivyo gharama itaenda chini. I am confident because of the source of cheaper raw material, the distance from here to our country, and of course, being partners and members of the COMESA region, the East African Community, there are other things that we can discuss and be able to give each other support and to ensure that we have available cheap fertilizer for our farmers. Kĩĩ aweta nĩ kĩeleelo kĩnene kya kũmantha vala nthĩ ya Kenya ĩtonya ũkwata mbolea kana fertilizer na mathooa maseo kwĩ aĩmi, na kana ena wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa mbolea kana fertilizer ũla ũtonya ũsyaĩthw'a na kumw'a nthĩ mũtũi ya Tanzania kũetwe vaa Kenya. Subsidies cannot be sustainable. Ndio unaona sasa tunajaribu kukimbia kila pahali kuweza kujua ni vipi tunaweza kuzalisha mbolea ambayo itaweza kupunguka zaidi ya ile bei iliyoko katika masoko sasa. Na ndio sababu ninasema kulingana na yale nimeyasoma hapa, kuna matumaini tutaweza kupata fertilizer na bei nafuu, sababu the comfort ni ya kwamba hii fertilizer inatengenezwa na samadi na hii raw material yake ni cheap, na kwa hivyo hiyo mix ya ile fertilizer ingine ukiona kama ni 50-50, then it means ile gharama already imeteremka na kiwango ama asilimia zaidi ya 30. Yu aĩmi maendee na kwĩyũmbanĩsya na kweteela mbua ĩngĩ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kua myei kauta yũkĩte. Eweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũteea aĩmi mathooa ma nthĩ, fertilizer kana mbolea, na kũvikĩa ĩla ngalama ya vũũ kana mbolea ĩkavikĩa na ũtheea, nasyo ilovia ikũtũmĩka nthĩnĩ wa maũndũ angĩ ma kĩũkwati vaa Kenya. Itatubidi tukae chini, tuangalie na tuone vile tutaweza kujipanga ili in another few months tuweze kuhakikisha ya kwamba by the end of the long rains that we are witnessing in the country in another one month, tumejipanga ili mwaka ujao tuweze kuhakikisha ya kwamba tumepata fertilizer ambayo itaenda chini ya hiyo kiwango cha shilingi 3,500, na ili pia sisi kama serikali tuweze kuondoka kwa mpango huu wa subsidy, sababu tukiweza kupunguza gharama ya mbolea, basi hizo pesa zinaweza kupanga ama kutumika kwa mipango ingine ya kuendelesha taifa letu. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ minista mũtetheesya mũvĩanĩ wa ũĩmi nthĩ ya Tanzania, vala maweta kana ngwatanĩo nzeo ya kambuni ya kĩene vamwe na nthĩ ino syĩlĩ ikatetheesya aĩmi kũkwata fertilizer kwa thooa wĩ nthĩ, na kũtetheesya kũnenga aĩmi fertilizer kwa mathooa maseo kenda kwongelanga ngetha yoo. Sisi kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu huyu ni mwekezaji, lakini vile vile ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anayo room pia ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyapata masoko ili kuendelea kukuza kiwanda chake. Kwa hiyo sisi katika namna yetu ya urafiki na ujumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, nafikiri haya mengine yako ndani ya uwezo wetu kuzungumza na kukubaliana, kwa sababu sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Waziri hapa na huyu mwekezaji, siku ile nitakuja nikibisha milango hapa kuomba fertilizer ama kununua, nipewe nafasi niibebe, sababu ni ya bei ya chini. Inaonyesha ya kwamba inajaribu, inatengeneza udongo unakuwa mwema zaidi. Kwa hivyo, sababu ya huo uhusiano mwema, watufungulie tuweze kuipata, ili tuweze pia kuwapea wakulima wetu waweze kuzalisha chakula, na tukiendelea namna hiyo, tutaweza kupata manufaa ama vyema yanaonekana kutokana na uhusiano mwema kati ya nchi zetu mbili. Na itanibidi mimi nikae nimweleze rais wetu yale nimeyaona, na niwaambie Wakenya wawe popote pale, wawe na ile hope ama matumaini ya kwamba shida yetu ya mbolea ambaye ni kidonda sugu katika taifa letu tutaweza kuimaliza hivi karibuni. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.